Idahaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhittandavagga āgataṃ Paṭhamapuññābhittandasuttantaṃ desethāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sāvatthinidānaṃ. Cattāro me bhikkhave puññābhittanda, kusalābhittanda, sukhaṭṭhāhārā, sovagikā, sukhāvipākā, saggasaṃvattanikā, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yattha bhikkhave bhikkhu cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando, kusalābhittando, sukhaṭṭhāhāro, sovagiko, sukhāvipāko, saggasaṃvattaniko, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando, kusalābhittando, sukhaṭṭhāhāro, sovagiko, sukhāvipāko, saggasaṃvattaniko, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando, kusalābhittando, sukhaṭṭhāhāro, sovagiko, sukhāvipāko, saggasaṃvattaniko, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati, appamāṇo tassa puññābhittando, kusalābhittando, sukhaṭṭhāhāro, sovagiko, sukhāvipāko, saggasaṃvattaniko, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhittandā kusalābhittandā sukhaṭṭhāhārā sovagikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā, hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhittandehi kusalābhittandehi samannāgatassa ariyasāvakassa Na dukkaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ete kho puññābhisando, puññābhisando kusalābhisando dukkhassa hāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvaṭṭaniko hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asiñciyo appamēyo mahāpuññakkhandho tveva bhiñjaṃ gacchati. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamudde na dukkaṃ udakassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Idha kāni udakālakānīti vā. Idha kāni udakālakasattānīti vā. Idha kāni udakālakasahassānīti vā. Idha kāni udakālakasatasahassānīti vā. Atha kho asiñciyo appamēyo mahāudakakkhandho tveva bhiñjaṃ gacchati. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na dukkaṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ete kho puññābhisando kusalābhisando dukkhassa hāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvaṭṭaniko hitāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asiñciyo appamēyo mahāpuññakkhandho tveva bhiñjaṃ gacchatīti. Mahodadhiṃ aparimitaṃ mahāsāraṃ bahubheravaṃ ratanavarānamālayaṃ niso yathā naragaṇasaṅghasevatā puthū upayanti sāgaraṃ. Evaṃ naraṃ anandapānavattataṃ seyyathānicissaṭṭhadāyakaṃ puññassa dhāraṃ upayanti paṇḍitaṃ. Niso yathā vārivahāsāgaranti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။